Shvngbe gaq svng pà mvrá vpǿì we pèmènvm chvngmaq. Dèni nø Germany móng koqkv́m vní pè wa pè Saint Henry ò lvpat mvshǿl taqkèní dvshvnglv́m íe. Germany koqkv́m vní pè wa pè Saint Henry nø AD 973 nǿng taqø chøq yà ngà. Ratisbon ò shvrado Saint Wolfgang ní nø ang svng rvcv́ng cèrì ò kv́mnøt tvrà gvray mòngkà dvrá rì nvng cing dø cv̀na yà ngà. Saint Henry nø vsvk 30 nǿng dvgvp angnvm vdu we vshø̀m pè wa pè í we Otto koqkv́m ò vyà yv́ng vtòshì dú nò nø 12 nǿng dv́ngte í lú ngì dvgvp nònggùn vl we Empire wa shvrabíng koqkv́m vshvt pè wa pè í shé mòzíò nø koqkv́m dang yà ngà. Saint Henry nø kv́mnøt tvrà taq dvzaqshì nø kv́mnøt vl pè í dø tiqdvchá shvngø̀mré vháng vlúnlv́m rvt nònggùn zi nø dvbùshv̀ng bv̀nlì rì dvsházā we bv̀nlì rì mvme wàlv́m rvt gø nv̀mlat angké pv́ngà we bv̀nlì rì gø wà yà ngà. Ang nø doraq bǿn mvyǿ nø badun taq vl we doraq mvdò svng gùnglv́m rvt vmíng vkv́ng røtshì nìgø doraq vgo pèí ang svng nana toshì bǿì we kàciq kèní móngdàn øpkv́ng we bv̀nlì rì taq zv̀n dvtut dvzaqshìlv́m mv̀ng nònggùn zíò nø dvkv́m yà ngà. Rvgaq tø̀m nvng cing dø øpkv́nglv́m vkoq vkv́ng nø vsvng mvme mòngzø̀l dø v́l lúnlv́m rvt gvrayí talv̄n zi we gø̀mpà íe wa cíng lú ngà rvt angò múng lvmàng bv̀nlì døngjá rì yv́ngø cipnøt apnúngshì nøt kv́mnøt rì taqkèní dvzaqshì yà ngì. Saint Henry nø AD 1024 nǿng dvgvp angcǿ angcè màdá shì yà ngì rvt Germany móng Henry ò koqkv́m dvcìrì taqkèní lv̀ngdø̀m koqkv́m pè gø í yà ngì. Shv̀ngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.